Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djaweps. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Kaminda nos ta bai tin tur e noticianan di mas relevante, importante, edukativo i tambe positivo. Komuniká ku nos akinan na 568 9000. Bo por follow nos ariba Facebook page i Instagram page i haya nos tambe riba kanal 432. I hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I pa un seguro di kas bon protegí, un seguro di outo bon kubrí, New India Assurance ta kla pa asistí bo. Tambe rekordando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi awe. Ku paketenan pa tur kartera i un gym nobo, moderno, bo por pasa einana i kumpli ku bo meta. Y tambe si bo tin hamber, o tin net 12:09, bo por pasa na Subway, nan tin shete sucursal caminda bo por pasa busca bo pan saludabel cu bon balans di proteina y berdura. Y bo por busca tambe bo cuminda saludabel na Garden Fresh. Pa loke ta Garden Fresh, si bo upgrade bo siman cu Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan, bo por ricibi bo cuminda fresco entrega te na bo porti cas of oficina. Y dilanti terminal di crucero bo ta haña Anker Fish. Anker Fish ta duna bo e pisca local fresco fresco. Local ta ricibi 25% di descuento riba fule cuenta. Si bo wes e waiter ku bo skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka. Habrí for di diesunor mainta te ku ochor di anochi. Aruba su department store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika pa kòrtina ta Lucky Store. I ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista kambia, e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Óptica Moderna, kaminda bo ta haña brilnan pa tur hende i e servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes ku Óptica Moderna i probechá di nan servisio vap vap. E fin di siman aki ta bai ta un siman drùk, ta bai tin diferente aktividatnan. Mi kier a rekordá bo ku Pa dia seis di yüni, esta djabièrna, mañan, ta bai tin e Bam Bek Kaya den full Kaya Grandi. Esaki ta kuminsá for di seis or te ku dies or di anochi. Nan ta bai tin diferente dje plasanan, si mi no ta ekiboká ta bai tin seis plasa ku ta bai tin diferente entretenimiento, bandanan musikal, artistanan, artesania i nos no por keda sin menshoná ku Coffee Break tambe ta bai partisipá. Na esaki ku ta e Ban Bek Kaya. E coffee break ta habrí te ku ocho or djanochi, e anochi aki ta bai tin um, tambe shopping night. Nan ta bai join esaki te ku ocho or djanochi. Nan tin 10% di riba happy hour prices riba tur e coffee i ice cream nan special. Dus si bo ke buska bo ice cream, bo ke buska bo coffee, pasa na coffee break, specialmente djobierna mañan. Nan tin special ariba e espresso martini, E banana split. Nan tin e garlic, e garlic steak panini. Ai, ta mira ki nan na kumsa, na kumsa baba kaba, nan tin hamber. I tambe tin e pesto chicken panini. Tambe nan tin e Hollandse frietjes ku mayo i satay sauce. Dus full e kaya i e tiendanan lo ta habrí pa shopping night e anochi aki. I mas ku klaro coffee break tambe ku hopi specials. Asina ku mi ta rekomendá bo pasa na coffee break kualkier dia, pero spesialmente mañan tambe nan ta join e Bam Bek Kaya for di seis or te ku dies or di anochi. Ami ta Jenny Dirks i laga nos kontinuá ku nos tularnan pa awe. I Mike de Meza ta comprende riba loke hues a indica den su vonnis y ta duna su pensamento. Na e momentonan aki e ta na Hulanda pasando e momento dificil. Pero nos a logra entrevist'é i skucha algun palabra promé ku el a bai. Tambe nos tin formador Prome Minister Mike Eman tambe dunando su parti den loke ta trata e dossier di Mike de Meza. Nos tin tambe consehero huridico señor Edwin Duineveld cu ta papia cu Mike de Meza no tin nada pendiente cu DIMP. Tambe nos tin nos informenan internacional y nos tin un entrevista hopi especial awe ki den hunto cu nos den studio cu Nadine Krozendijk y nos ta bay papia tocante menopause. E ta un menopause mentor. E ta un tema hopi interesante y cu seguramente no solamente nos hende muhe mester ta interesa den dje pero tambe e hende hombernan pasobra tin hopi informacion hopi balioso den esaki. Bo ta hende desi? Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos promé notisia pa awe 5 di yüni, djaweps. Aktualmente, Mike de Meza, manera nos a menshoná, e no ta na Aruba, e ta na Hulanda, pasando den momentonan difísil, no fásil den famia mirando ku el a pèrdè un ruman hòmber. Pero e ta atento sí ku loke ta pasando na Aruba i sigur kier duna su pensamentu i komentario riba e desishon di hues. Awor. Awor aki mi ta na Hulanda serka famia. En bèrdat mi a pèrdè un ruman hòmber di mi, mayor di mi, ku mi a lanta kuné hopi di serka. Konosí tambe na Aruba pa diferente hende, sigur sigur na San Nicolas, pero den deporte, den refineria tambe e tabata un hende ku a traha na diferente lugá rònt di mundu. El a traha na Hulanda, el a traha na Aruba, el a traha na Kòrsou, el a traha asta na India. Su nòmber ta René, René de Meza. I ya, hopi dolor mi ta kina nan, pero en fin. Su entiero lo ta djabièrnè awo i djadumingu mi ta bèk na Aruba. Mi a wòrdu informá dor di mi abogadonan awe minta tokante e veredikto. Mi ta komprondé e lokual ku hues mes a trese dilanti. Un banda ta lástima ku e no tabata bevoegd, ban pone asina aki, p'e mes tuma un duna un veredicto ban bisa un besluit firme pero el a duna indicacionnan si con e ta wak e situacion y tambe el a papia un idioma hopi cla caminda el a trece locual nos a bin ta trece dilanti pa basta tempo caba cu mi a cana e caminda di screening mi a pasa door di mi screening Via e Veiligheidsdienst, Openbaar Ministerie, Meldpunt Ongebruikelijke Transactie, medische keuring, e psychologische keuring, e drugstest, tur kos a sali bon. Den esun di e fiskal onderzoek mi tin un diferensha di opinion pa ku e directie di Belastingdienst. En fin, nan a duna nan puntonan y lastimamente tabata tin pa mi un misverstand riba un topico di 2009 ku netamente tabata a base di instruccion di e tempo ey door di e gobernador y formador di Aruba pa cada ken cu tin negoshi, comercio, cu mester pone esaki riba distancia, mi tambe haci esey, no solamente m'a pone riba distancia, pero m'a termina relacion di trabou cu tur e trahadornan di mi pa kita calke schijn van belangverstrengeling cu lo por tin den futuro. Mi tin cu bisa cu mi ta duda si ta tin un of mas candidaat minister of Esnan ka bira minister durante nos gobernashonnan i tambe dor di e gobernashonnan di Kabinete Evelyn Wever-Croes uno ku dos ku a terminá relashon di trabou ku e trahadónan di nan negoshinan. Nan negoshinan a keda drai. Ami a terminá esaki pa kita kalke duda di belangenverstrengeling. Pero en fin, tabata tin un misverstand riba esei i nos a. Dus mi huristanan fiskal a trese esakinan hopi kla dilanti i verder bo sa a tref voorziening, lokual e lei mes ta bisa ku bo tin ku bai wak si tin kalke disputa òf kalke algu. Tur esei nos a repasá nan i na fin di dia mi a bin ta bisa tambe, abogadonan a bis'é tambe bo por a skucha belastingdienst tambe a bisa esei, ku mi no tin ningun Aangifte habrí, mi no tin ningun debe na Belastingdienst habrí, al contrario di locual e oponentenan politico a purba di di bo sa mancha nomber di hende, purba daña nomber di hende, papia cu lo mi tin, mi ke sa menciona hasta dos miyon na debe na Belastingdienst cu tur soort di cos mi ke ben tabata ridiculo. I na mes momento Mike de Meza ta indiká ku hues tambe a bisa ku awor e desishon ta den man di formadó i den e kaso aki Mike Eman. Parlamentario Mike de Meza tin tur e konfiansa den señor Mike Eman den henter e proseso aki i Mike de Meza lo ta bèk na Aruba djaluna. Awor aki en bèrdat hues a bisa ku e Desishon ta serka formador ku ta e prome minister señor Mike Eman. Mi a skucha e interview di señor Mike Eman i djadumingu mi ta bek na Aruba i sigur sigur djaluna lo mi sinta huntu ku formador pa wak e siguiente fase den henter e proseso aki. Parti di prome minister Mike Eman. E konosé mi mas ku binti aña kaba, nos a traha hopi serka di otro, nos a traha hopi huntu ku otro, e konosé mi, e sa ken mi ta, e sa pakiko mi ta para, e konosé mi prinsipionan i semper a traha na interes general di Aruba. Manera tur hende sa mi ta tin mi negoshinan den pasado, eseinan tabata drai bon, hopi hende a traha pa mi, ta tin un momento ku mi ta tin asta 140 hende tabata traha pa mi, en fin, ma mi por a sigui ku mi negoshinan, mi a sera esakinan mas asina non-aktif pa mi bai sirbi mi pueblo. Anto esei ta lokual mi hasi semper, sirbi mi pueblo di Aruba ku un interes spesífiko pa ku e parti pariba di nos isla San Nicolas ku ta serka di mi kurason i lo mi sigui hasi esaki den un forma òf otro pa sirbi pueblo di Aruba en general i partikularmente pa e parti pariba di nos isla ku falta di hopi hopi atenshon i esei nos lo sigui hasi. Mi no ta premirá ningun problema paso m'a bisa tambe semper m'a traha na Eer en Geweten tur hende konosé mi na Aruba tur hende konosé mi na San Nicolas mi ta un gai di kaya na modo di papia semper riba kaya semper ku amigunan semper sinta kombersá ku tur hende ora m'a goberná tambe ta purba di yuda tur hende ku bo por yuda den e forma formal ku bo por hasi esaki, e forma legal segun reglasnan i segun lei. I semper mi hasi esei, semper lo mi sigui hasi esei. Atrobe Prome Minister Mike Eman konosé mi hopi bon, koleganan konosé mi hopi bon, tur hende konosé mi hopi bon, muchu hòmber simpel di un famia grandi ku ku a lanta na San Nicolas i hasi deporte, studia, bin bek, tabata tin mi negoshinan ku ainda te dia di awe mi tin nan. Nunka mi no a bende esakinan pa traha plaka. Patrick, tur kos ku mi tin mi tabata tin prome ku mi a drenta den politika kaba. I bisa bo bèrdat, politika no hasi mi nada mas ku kaminda mi tabata ta kaba. Ta bai atras so bo ta bai atras ora bo drenta politica. Dus esnan ku ta kere ku bo drenta politica pa enrikese bo mes, mi ta kere nan tin e hopi robes. Anto esunnan ku ta hasi esei, mi ta kere souiso nan lo wordu enkontra i konfronta ku problemanan grandi. Awendia bo por hasi e praktikanan ei i ami sigur nunka tabata tin interes pa ta partisipe den e tipo di praktikanan ei. Semper mi a sirbi manera mi ta bisa Naar eer en geweten, haci locual ta corecto y esey lo mi sigui haci. Y ora cu e vonnis a sali, e formador Mike Eman a declara cu Mike de Meza a clumpli a cumpli cu tur su obligacionnan fiscal. E siguiente paso ta entrega tur documento na gobernador y despues reuni cu Mike de Meza. Cu ta e veredicto cu ta tin awe mainta den e caso cu colega Mike de Meza a presenta na corte. Caminda cu mi ta kere henter Aruba a sigui di cerca y awe mainta tabata tin un veredicto caminda cu huez a bisa cu repasando tur cos na e momentonan aki e ta mira cu e siguiente paso cu mester wordo tuma ta den man di e minister president slash cu ta e formateur na momento cu ya caba un gobierno ta forma. Esei ta responsabilidat di Minister President. Mi a repasá e vònes i pa mi ta hopi obvio ku e siguiente paso ku mi tin ku tuma ta lokual a wòrdu hasí ku tur e otro kolega ministernan ku nos a entregá nan dokumentashonnan na Gobernador ku ta bai invitá Señor de Meza pa un kombersashon manera ku nos a hasi ku e otronan, repasá Tur su dossier. Señor de Meza no ta na Aruba awo, e ta bolbe bek djadumingo. Hopi forsa na dje ku su famia ku perdida di un ruman. Awo nos ta na e punto importante kaminda ku ta e proseso den man di Minister President i pa nos esaki ta e momento tambe pa klousura E proceso aki y esey ke men cu mi tin cu papia cu e candidaat minister De Meza awo, su dossier ta completo, tin un veredicto di corte, un veredicto cu por ta no a duna tur e claridad cu tur hende lo a desea, pero huez a pone hopi den man di e minister president pa e mes evalua awo segun e tin e dossier na su dilanti. Mi ta kere. Ku un parti importante den e dosier aki ta aksentuá ku señor de Meza a kumpli ku tur su debernan di belasting. E otro parti ta ku hues ta duna un opservashon tambe adishonal. Na unda e ta bisa ku señor De Meza a kumpli ku tur su obligashonnan fiskal. E ta bisa tambe dit werkt in het voordeel di señor De Meza. Mi no sa si esei ta un hint tambe na e minister president i formateur di maske hues no a bisa direktamente esaki ta lokual DIMP lo mester a korigí òf no mester a korigí, pero en todo kaso Tin un statement hopi fuerte di parti di hues caminda cu ta bisa señor de Meza a cumpli cu tur locual e tawata tin na impuestonan, tambe su famia y hues ta bisa tambe cu dit werkt in voordeel di de Meza. Pa mi, tumando tur esaki na consideracion, mi ta kere importante pa haci e siguiente paso di invita señor de Meza mes pa sinta. i pa mira kon nos ta tuma e siguiente paso. Mike Eman no por divulga tur kos mirando ku reunion ku gobernador ta sekreto, pero e pasonan korekto ta pa sinta ku Mike de Meza despues ku e bin bek for di Hulanda. Pero manera ku el a kana ku den tur e otro kasonan, bo ta sinta promé ku e kandidat minister ora su dosier ta kompleto, dosier di de Meza ta kompleto bo, No tin nada mas pa warda riba dje, korte a duna un veredikto, ke men e siguiente paso ta kombersá ku señor de Meza, probablemente djaluna mainta ora ku djadumingo e regresá. No, e lei ta bisa ku bo tin e parti di kon ba anda ku impuesto durante añanan, esei ta lokual ta bo fiskal gedrag. I e lei ta papia tambe di ora ku bo por tin un debe ku bo por yega na un areglo òf bo por pag'é. Ta hopi kla ku e hues tambe ta mira ku de mesa a paga tur kos i pa lokual ta e fiskal gedrag e hues no a duna un opinion. E hues a bisa ku Demp a duna un opinion ariba fiskal gedrag pero e hues no a duna un opinion ariba esei i la lag'é na e minister president mira tur e dokumentashonnan i husga tambe Kon ta evaluá e ora ei e parti di e fiskal gedrag ku no a wòrdu pone un banda pero e ta lag'é na e minister president mirando tur dokumentashon pa husga ku den e ku tur lokual nos tin riba mesa si ta entregá e dokumentashonnan di señor de Meza komo voordracht pa bira minister i den esei mi por bisa ku ta importante pa papia ku señor de Meza mes pero tambe te awor kaba mi por bisa Ku e echo ku hues ta aksentuá ku tur kos a wòrdu pagá i e hues ta bisa ku esei ta traha en voordeel di señor De Meza, mi ta kere esei tambe ta pisa basta. Konsehero hurídiko Edwin Duineveld a deklará ku Mike de Meza no tin opstákulo legal pa su kandidadura komo minister. Ayer mainta dilanti korte, Duineveld a bisa ku de Meza simplemente kier su fiskal gedrag, un derecho di tur siudadano. E hues a indiká ku e no por tuma un desishon den e kaso pasobra ta e formador mes mester hasi esei. Segun Duineveld, de Meza ta kla i no tin nada pendiente ku Dimp. Awe e hues a tuma un desishon ku nos por bisa. Eigenlijk e no tuma un desishon, el a bisa ku e no por tuma un desishon den e kaso aki i e ta bisa ku tin diferente opshon pa nos bai òf nos ta apelá su desishon òf nos ta bai un kaso sivil. Pero e hues tabata bisa e ta haya ku eigenlijk e desishon mester wòrdu tuma dor di e formador. Ku e formador tin sufisiente informashon, mas den e sentensia aki a bira si bon kla ku e señor de Meza aktualmente no tin ningun debe, no tin ningun atraso, no tin nada ku pendiente ku e Departamento di Impuesto, ke men e ta bi i esei a wòrdu bisa vários biaha, pero awor tambe hues a pone riba papel ku esei ta e kaso. Ku ya i awor aki, segun e hues tambe, e desishon ta na e minister president, ta na formador, ta na señor Eman. Nos komo ekipo hurídiko di señor de Meza lo bai evaluá e sentensia aki sigur, pero nos lo promé ku tur kos nos lo warda promé e reakshon di e formador kon esei lo gana, kon e lo tuma un desishon, pasobra nos ta bisa tin dos kos kinan. E echo ku e nombrashon di señor de Meza komo minister i komo siudadano su derecho gewoon riba un deklarashon di impuesto manera tur hende. I enan tin un diferensia di opinion aparentemente ku DIMP. y e nan eigenlijk no a bini un decision awe, e decision si t'ey cu señor de Meza nos manera siman pasa caba m'a bisa lo ta sali na cla cu no tin nada cu señor de Meza tin pendiente, no tin nada cu ta impidi pa e no bira minister, nos tur sa tur investigacion a tuma lugar. Investigashon hudisial a sali positivo, investigashon di Veiligheidsdienst a sali positivo, investigashon di mot a sali positivo i tur otro investigashonnan ku mi ta bisa tin bia di mas peso di esun fiskal, apesar klaro esun fiskal ta hopi importante tambe tokante integridat, pero si un hende ku ta ful kla ku esei ku no tin nada pendiente, ku tabata dos bia minister kaba, ku no tin ningun problema otro kaminda. E lo ta y e no lo por bira minister ora nan ta bisa ken si por bira minister. Consehero huridico di Mike de Meza, esta señor Duineveld a caba di papia cu nos, a indica cu dem ta referi na obligacion moral pa paga, aunke supuesto deuda ya verjaar. Y segun Duineveld, e investigacion riba de Meza ta basa riba un ley nobo, ku a wòrdu apliká pa promé biaha riba un futuro minister. E proseso ta envolvé shete instansia, inkluso dem, i na fin e formador ta esun ku tin e dokumentonan kompleto, inkluso esnan sekreto, pa balansá tur informashon i tuma un desishon husto basá Riba tur informashonnan ku ámbos por mira, mester trese ora un balans i tuma un desishon. E tur e investigashonnan tin tuma lugá ku ta basá riba un lei, un lei ku ta bastante nobo. Ai ta promé bia e lei aki ta wòrdu usá pa e nombrashon di minister i tin gewoon al un un siete investigashonnan ku mester tuma lugá òf un siete departamento ku ta wòrdu pidi un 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 konseho. I un un i un di nan ta den. Ami no ke bisa ku kiko ta zwaar kiko no ta zwaar. E gobernador of i e formador of e minister president awoki tin ku balansa tur lokual e tin den su dossier ku ta dokumentonan sekreto ku niun hende por wak solamente e ku e gobernador i basa riba esei e ta tuma un desishon. I ora tur e raportnan a yega. El a pidi pa señor de Meza bin aden, nan a papia huntu. El a bisa tin algun kos ku mester wòrdu reglá, pasobra maba e kos a wòrdu reglá. Eigenlijk señor de Meza tabata bezig kaba ku e belasting dor ku tin basta kompania ku no ta aktivo kaba pa mas ku diesinku aña. Te men, ya, bo por a laga algo. No no declara algo un año cu bo a lubida of e hendenan cu tin cu hacié no a pone suficiente atencion, pero esai no ke men cu ba ba faya na un manera barbaro cu den nos opinion cu bo no bira minister. Manera mi a bisa mainta caba, si un hende no por bira minister dor cu un dia of un bia el a lubida di pone un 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 aangifte di belasting, mi ta kere poko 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 hende lo por bira minister. I tokante e e topiko di verjaring nos ta bisa wak el a bira un topiko pero eigenlijk pa nos no ta un topiko. Kiko a pasa ta ku tin un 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 dem a bisa ku señor de Meza tabata debe algo di dieskuater aña of mi ta di no di diesseis aña pasa. Diesshete aña pasá ku a bisa nos ta bisa e no tabata debe esei. Su fiskalistanan a bisa no e no ta korekto lokual den ta bisa no ta kuadra i nos a diskutí esei pero si un kos ta asina hopi aña pasá bo ta hasi e bezwaar i bo ta hasi e petishon di verjaring. E ora ei kiko den pa hasi nan a trata e verjaring mi bisa di bèrdat e ta verjaard kon ku ta e ta verjaard ya i ora eigentlik E ta un tiki fastioso pasobra no bin un final, un desishon si e tabata debe esei si of no. Su fiskalistanan ta bisa e no tabata debe esei, pero ya, e verjaring ta bin promé i si Belastingdienst mes a bisa e ta verjaar, si ta eksistí si of no no ta importante, e ora e kaso enan ta sera. Pero enan nan ta sigui bisa ku no, pero si bo ta debe algo, apesar e ta verjaar, bo tin e e e obligashon moral pa bo paga. Pa ami ta bisa y mi ta kere niun ciudadano tampoco si belastingdienst ta bisa bo no mester paga mas bo. Tata consehero huridico Edwin Duineveld. Y manera nos a menciona um, na comienzo di nos programa, nos tin awe entrevista hopi interesante awe kinan hunto cu nos den studio. Nos tin Nadine Krozendijk, kende ta un menopause mentor. Un feliz merdia Nadine. Laga nos kombersá awe. Danki pa ta ku nos. Danki pa invitashon. Nadine, mi ta, mi ta contento cu bo ta cu nos. E tema di menopausa hopi interesante. Aunque a mi tin apenas 25 aña, dus mi no sa ainda mucho di esey. Pero ta bon pa bo cuminsa prepara. Sí, Pa sigur. bisa. Esaki ta un tema um, hopi interesante, no solamente pa hende muher, pero tambe pa hende homber. Um, y nos ta bay menciona tambe pa kico esaki ta importante tambe pa hende homber, pa nan por comprende kico esaki ta. Laga nos cuminsa, kico ta menopause? Sí, menopause, manera ami a kere ku menopause semper ta un fase. Pero eigenlijk menopause ta un dia ku den 12 luna bo no a kan gesteld. Dus e ta letterlijk un dia. Tur ko prome ta pre, tur ko despues ta post. Dus esei ta algo ku Mi no tabata sa, dus p'esei mi a skibi un buki i den bo por haña splikashon tambe. Pasobra hopi biaha bo ta lanta ku menopòs, hende ta, ah si bo ta den menopòs, pero den kua fase? Den pre, den post? Dus bo sa, e ta hopi interesante pa siña mas di kiko menopòs ta. Awor mi por bay komprende, e un dia ei bo por sa ku ta e un No, dia no, no, ei? e ta Di ora ku paso bo bo peri bo menstruashon ta bai kumsa stòp, dus e ta kumsa bin iregular. Ga una bes ku bo sa, bo bisa awe el a stòp i pa 12 luna largu, dus pa un aña largu, bo no a kansel mas. E un dia ei despues, dus 12 maanden plus één dag, es e dia ei so bo ta den menopause. Ga manera ta 12 dag plus 2, ya bo ta den post. Oh, interesante. Awo, Mi sa ke ta varia hopi e edadnan, no? Mas o menos na ki tempo un persona ya kaba por kumsa pensa oke e ta bai drenta den e fasenan aki? E fasenan ta varia. E por kuminsá ku 35, pero e por kuminsá den 40. Un average ta mera 40 pa 50. Hopi bia hende ta kuminsá ora nan yega 45 bai ariba nan ta kuminsá sinti e símptomanan un tiki mas. Pero e por varia, paso bo por haña mera un operacion of algo cu por ta cu 25, 30. Dus depende kico, bo sa, un medische reden bo por drenta den menopausa hopi mas lihe. Hopi mas prome. Den, den natural lo ta ongeveer e ora Sí, entre 40 den, den cu 50. 40, 50 ni. Awor, kita algun di e simptomanan, aparte di hot flashes, cu ta esun super famoso cu mayoria bes bo ta bisa tin hot flashes, e di menopausa. Sí. Mira, den mi caso, ami tabata tin night sweats. E bo sa, bo ta drumi masha bon, anochi bo ta lanta manera bo sa soda no drumi bon, insomnia. Dus bo ta lanta kada rato of bai pishi kada rato. Lanta kansa dor di insomnia mes. Pero tin biaha bo no ta, bo ta pensa, ah, pasobra mi no a drumi bon, mi ta kansa. Pero ta dor di, eseinan ta fasesnan. P'esei e ta rekomendabel pa bo por kuminsá dis registrá kiko bo ta sintiendo. Brain fog ta un di nan. Ami m'a mak mi ultimo ku m'a double book paso m'a gewoon lubida ku m'a book un hende kaba. Si bo bai den e sexual part, e intimidad bo ta bo por ta mas seco tambe. Dus bo tin ku tene kuenta ku Dus e pareha anto tin ku tene kuenta ku e e pareha no ta bai get wet mesun lihé ku normal. Dus bo tin ku tuma un tiki mas chèns òf mas chèns òf mas tempu òf usa lubrikante. E gana tambe ta disminuí. E gana, mood swings, bo sa bo chispa, bo sa like kiko ta por pone bo rementá. Dus tin yen ko i kada hende ta diferente. E ta meskos tal si bo ta Na estado, cada pregnancy ta otro, cada hende ta pasa den diferente. Mi conoce un, un señor que a bisa mi, e no a pasa de nada. Único cosa que la haya ta, e ta un persona cu no ta soda, el a cuminsa soda. That's it. E Y tin otro cu ta bisa bo, nan ta kente, bira cayente, boso nan ke kita baña, tin hende ta canta cu ven. Boso a mi ta manera, ok, ami no tin esey, pero mi tin super friu cada rato. Y anochi mi tin calor, dus mi ta manera, oh my God. Dus e ta echt diferente. Tin hende mas fuerte cu otro. Pero awo informacion, no? Pasobra esaki ta hopi importante. Pasobra hopi bia por hende ta no ta comprende kico su cuerpo ta going through. Sí. P'esei e e ta hopi importante pa kuminsá hou bei. Dus mas yòn bo ta, awendia bo tin e appsnan di di hou bo period. Bo sa like ga bo ta haña mira e app ku ami ta usa ta ègt bisa bo mira ki bo mood swings ta, si bo bebe awa boso kuminda tambe ta nutrishon tambe tin influensia. Bo hormonanan tambe ta cambia. Dus bo sa bo por hou bij tur cos pa ora bo cumsa ripara, ey, con a cumsa cambia, bo sa tambe. Paso erin ta bo conoce bo curpa. Paso bo por bay dokter bisa nan bo ta bo ta sinti esaki esaki esaki, nan por trata bo bayen con, pero alabes ta bo mester sa kico bo bo tin. Dus e. Nadine, esei ta un bon tip, no? E parti di app. Mi sa ku hopi hende ta us'el. Mi mes konosé hopi personanan ku ta usa un app ku ta yuda bo pa bo skibi tur dia, manera bo a menshoná. E awa, kiko bo a sinti. Tin asina hopi detaye den e app ku bo por mantené. Aha, dus sali bo bo ongesteld tambe si awe bo basha tiki òf hopi, kon largo. Gora bo por hou bij tambe, bo sa, oké, aki tres siman mi ta suppose ku ongesteld atrobe. Mi no a kai, oké, ki, mi, i, i e ta yuda bo tambe stel si bo ke ka, si bo ke sali na estado òf no. Dus bo sa pa por hou bij, e tin yen voordeel. Super bon. Si, ora bo bai na dòkter, bo sa den bo app precies. Aha, bo tin un historia tambe. Paso, e tin biaha, si ami a skibi den e buki tambe, ku mi a skibi, ku ami a bai dòkter pa e puntra si bo pasa un tèst pa sa den kua fase bo ta, pasobra blijkbaar tin fases. E dòkter gewoon bira bisa mi, no, bo ta den menopause. Ga ami a sinti einan e ora ku mi no tin niks te zeggen. Dus e buki ta eigenlijk un tiki empowerment tambe pa bo sa like know your body, know your, bo sa like abo tin e voz, abo papia pa bo. Emocionalmente, e cambio aki, ki efecto bo sa mira? Diferente, tin diferente emocion, paso tin, e ta varia paso, ma mi sa den mi caso, pa 40 aña m'a struggle cu cu self esteem, cu weights, cu amor propio, ga awoki cu bo ta manera ok bo a yega e fase cu bo conoce bo curpa, bo ta stima bo mes manera bo ta, di repente con a cuminsa cambia. Ga bo sa bo tin cu cuminsa descubri atrobe bo curpa, kico si, kico no, kico bo ta come, ki bo sa con e ta cay, tin biaha bo ta come algo mira lately mi ta come aros cu batata. Mi ta haña un soño. Dus mi ta mira, oh, ok. Dus I guess mi no por come aros cu batata. Mi por come aros of e batata. Pero bo sa, like, bo tin cu cuminsa make choices. Um, tin hende cu mi a scucha ta bisa mi, no, nan ta haña, um, nan ta bira depressed. Eh, Bo sa, tin di nan ta echt hasta haña mera suicidal thoughts. Dus e ta bon pa bo sa cu emocionalmente e tin un impacto riba bo. Y cu bo por papia daarover. Vooral pa mental health. Paso awendia tur hende ta papia di esey, pero menopause tambe tin su efecto y vooral si bo ta traha tambe e por tin influencia na trabou. Y pa e hende rond di bo tene cuenta cu esey. Bo sa cu no ta paso bo no kier, ta gewoon bo ta dealing cu yen cos. Correcto, e famia. Sí. Kico eigenlijk nos por, nos por bisa na nan, na e famia, cu ora tin un familiar, un hende muher, e hende grandi, kisas e mama of e wela, ta pasando door di esaki? Um, un recomendacion ta pa tin hopi pasenshi y hopi bon comunicacion. Paso mi, mira, den, na mi cas, mi tin un teenager, Y cu tambe ta pasa den su growth spurt, cu, cu su hormonenan. Ami no ta comprende, e no ta comprende mi. Pero papiando y, y splicando, di sta open, habri, papia di kico bo ta sinti, bo pareha por comprende, bo yunan por comprende ki bo ta pasa. Y nan tambe ta haña un tiki mas normal, pa ora cu nan mester pasa den, e no kai komo surprise. I vooral bo sa si bo tin un mama of un tanta of un ruman mas grandi, amistadnan, dis papia open. Dus esei mi a ripará ku na Aruba hop nos tin e tabú. Dus bo sa like yu hende no ke papia derover. Tur hende ta struggle den den nan own. I eigenlijk no mester ta asina. Dus p'esei eigenlijk mi ta ei pa papia derover. A konta nos di bo buki. Sí, mi dor ku mi a wak esei dus ku tin e e necesidad ei di papia derover, m'a dicidi di scribi un buki. Ga m'a haña un chance di join un workshop di Vishal Morjay, si mi yam'é. Ga e tabata leuk, pasobra e tabata bisa bo por scribi un buki. Den un weekend. Ka mi ta mira, oh, wow. Gabera, ora bo skibi un buki, ama pensa si, mi lo ke skibi un buki pa laga komo rekuerdo pa mi famia, nan yunan, generashonnan. I ora ku bo ta den e workshop e ta splika bo kon bo por tin influensia. Bo sa, pasobra hopi hende hende ke skibi nan memoir ke koni pero e mester tin un mensahe. I dor ku ami ta pasando den premenopause mi a eigenlijk skibi pa mi mes komo guidance pa ami tinele komo un un houvast pa ora ku ami sinti ku mi ta manera derail mi por bisa oke no bo sa it's normal it's okay i m'a m'a skibiele tambe ku e pensamentu ku bo sa mi awoki mi papia ku mi pareha tin biaha e ta komprende mi tin biaha no depende su mood tambe pero bo sa like e buki ta yuda pa E parehanan tambe komprondé kiko e muhénan ta pasa den. E yunan tambe pa komprondé kiko e mama ta pasa den. Pa asina nan tin un tiki mas pasenshi, un tiki mas amor i vooral pa ora ku nan tin nan pareha, nan por tambe tin e bos pa splika kiko nan, pa bisa kiko nan ta pasando den. I den mi kaso mi tin un yu muhé, un yu hòmber, pa ora ku mi yu hòmber haña un chek. E comprende kico su pareha ta pasando den. Claro cu si, sigur. Awo, ki tempo e buki ta sali? El a sali caba? E buki a sali caba, bo por haña riba Amazon. Y dia diesun di juni, di seis pa ocho, mi tin un book launch na biblioteek. Dus boso ta welcome pa bin. Y tur hende ya caba e momento ey por cumpra e buki? Si. Mi tin un cantidad. No grandi, pero bo por pre-order agora, bo ta haña el despues. Esaki ta beta diesun di juni na biblioteek. Aha, di seis pa ocho. Di seis pa ocho. Nadine, mi ta mi ta hopi contento pasobra aki ta un tema hopi interesante, specialmente pa e hendenan, mi ta bisa un tiki mas mayor, ta haña cu awendia toch tin un tiki mas informacion, ta bira un tiki mas, poco poco e comunidad ta bira un tiki mas open, e no ta mane mane bo bo mes a menciona nan toch aki tiki tabu. Pasobra cu en berdad hopi bia hendenan no sa kiko ta pasando ku nan kurpa. Dus ta hopi interesante i mi ta mi ta felisitá bo djawo kaba ku bo buki. De sigur ku nos lo tambe lo kier haña un kopia di dje. Si nos no logra e ora online nos por kumpr'ele. Ki prijs esaki tin? E ta awoki pa pre-order 30 florin i via Amazon e ta diesocho dòler. Imagina bo, super bon prijs pa asina nos por haña tambe e buki aki. Siguramente mi mes lo busk'ele. Y ahora mi tambe, aunque mi di 25 aña, Pero mi pa por prepara bo, busque. sí. Masha, masha danki Nadine pa acompaña nos awe pa cu um, nos entrevista cu bo tocante menopause. Sigur cu sí, masha danki pa invitacion. Hoy nos ta bay un break, pero keda cu nos, ora nos bin back nos tin mas informacion internacional. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos stay back y laga nos continua cu nos informenan internacional titula Trump ta impone prohibicion nobo di biahe pa 19 pais. Presidente Donald Trump a firma un orden pa prohibi entrada di ciudadanonan for di 12 pais incluyendo Iran, Libia, Yemen y Somalia, alegando riesgo pa seguridad nacional. I pa e otro shete paisnan, inkluyendo Venezuela i Cuba, lo tin restrikshon parsial. E medida ta kontené eksepshon pa residentenan permanente, visanan ya vigente i kasonan spesífiko ku ta sirbi di interes pa Merka. E órden lo drenta na vigor dia nuebe di yüni. I segun Kas Blanko e paso aki ta pa prevení entrada di personanan sin verifikashon adekuá. Organisashon Oxfam i vários gobièrnunan ya a kritiká e desishon, yamando e moveshon uno diskriminatorio i un menasa pa famianan ku ta fugitivo di guera i persekushon. Attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies, today there are millions and millions of these illegals who should not be in our country. In my first term, my powerful travel restrictions were one of our most successful policies, and they were a key part of preventing major foreign terror attacks on American soil. We will not let what happened in Europe happen to America. That's why on my first day back in office, I directed the Secretary of State to perform a security review of high risk regions and make recommendations for where restrictions should be imposed. Among the national security threats their analysis considered are the large scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security, inability to verify travelers' identities, inadequate record keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays and other things. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise, new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe. Thank you very much. Esei tabata presidente di Merka Donald Trump. I den un update di nos notisia di ayera, Merka ta pone opone resolushon di Konseho di Seguridat di UN, di Nashonnan Uní, ku ta eksigí un par di fuego inmediato na Gaza. Merka a veto un resolushon di Konseho di Seguridat di Nashonnan Uní. Awor mi ta splika boso un rato kiko ke men un veto, òf na papiamentu un veto. Un veto ta un votashon no konkorente pa medio di kual un di e sinku miembronan permanente di e Konseho di Seguridat di Nashonnan Uní por anulá e akshonnan òf desishonnan di e reunion riba asuntonan ku no ta prosedimentu. Awor e resolushon a surgi meimei di nesesidatnan humanitario urgente pa 2.1 miyon hende na Gaza i a wòrdu introdusí pa dies miembro di konseho no permanente, pero Merka a kritiká su redakshon apurá i falta di kondena di Hamas. Dieskuater di diesinku miembronan di Konseho di Siguridat a vota pa e resolushon ku a pidi pa paro di fuego, liberashon di rehen i akseso na yudansa, miéntras ku Merka a oponé pa motibu di preokupashonnan tokante e fundashon humanitario di Gaza i mekanismonan di yudansa eksistente. Embahadora di Merka, Dorothy Shea, a deskribí e resolushon komo no serio i bergonsoso, argumentando ku e lo fortalesé Hamas, mina e kombersashonnan di paro di fuego i falsamente igualá Israel ku Hamas. E veto merikano a isolá esaki diplomátikamente i a kousa frustrashon bou di miembronan di Konseho di Seguridat. Komo kontesta, Embahador palestino di Nashonnan Uní, Riyad Mansour, a anunsiá plannan pa trese e resolushon di paro di fuego dilanti di Asamblea General ku ta operá sin e posibilidat di veto. Den otro notisia internashonal, Parlamento di New Zealand ta suspendé tres legislador ku a realisá Haka di Maori komo protesta. Algun dia pasá nos tabata tin un splikashon di kiko tabata e haka di Maori i um, en e korto e tabata e ta un tipo di dansa di nan kultura ku nan ta hasi spesialmente na momentonan di protesta i selebrashonnan. Awo dia 5 di yüni 2025, awe despues di debate, Parlamento di New Zealand a disidí di suspendé tres parlamentario di Te Pati Maori ku a realisá un haka, esta e baile aki, di prinsipionan di tratado den parlamento. Na novèmber 2024, Hana Rawiti Maipi Clark i otronan di e partido Maori a realisá e haka pa oponé e proposishon di lei kontroversial ku tabata buska pa redefiní e tratado di fundashon di e pais entre tribunan Maori i e Korona Britániko. Nan protesta a gana titularnan mundial i a provoká lunanan di debate pisá entre legisladornan riba e konsekuensianan pa e akshonnan di e legisladornan i e representashon di e kultura Maori den parlamento. Na aprel, E proyekto di lei aki di prinsipionan di e Tratado di Waitangi a wòrdu rechasá pa Parlamento den un votashon di shen diesdos pa diesun na Wellington. E komishon parlamentario awor a dikta ku e haka por a intimidá otro legisladornan pa kual a disidí pa e suspenshon. E komishon a rekomendá pa suspendé Rawiri Waititi i Debbie Jarewa Packer pa bintiun dia kada un, miéntras ku e parlamentario Hannah Rawiti Maipi Clark a wòrdu proponí pa un suspenshon di shete dia, i tur suspenshon ta inkluí pèrdida di salario, privilegionan di voto i derecho di ta presente den parlamento. Anteriormente, tres dia tabata e prohibishon di mas largo pa un legislador di parlamento di New Zealand. E partido Maori a kritiká e suspenshonnan fuertemente, Describiendo nan como un tiro di advertencia pa nos tur cay den liña. Y por ultimo, mi ta bay comparti cu bosonan un noticia positivo, Museo Europeo di aña a keda revela. E Museo di Manchester na Inglatera a wordo corona como Museo Europeo di aña cu huesnan ta elogia su kontribushon na investigashon akadémiko signifikante mundialmente i tambe su kompromiso ku komunidat i responsabilidat sosial. E museo, propiedat di Universidat di Manchester, ku ta eksponé obranan di arkeologia, antropologia i historia natural, tabata na vanguardia di esfuersonan pa involukrá komunidat i asina krea un eksperensia mas inklusivo. Komo un museo universitario, Museo di Manchester ta hunga un ròl vital no solamente den investigashon akadémiko, pero tambe den avansá responsabilidat sosial i hustisia. Asina Amina Kravak, presidente di e hurado di Museo Europeo di Aña, a bisa. Esaki ta wòrdu reflehá den su aserkamentu di ko-kurashon, un proseso kontinuo ku ta enserá kolaborashon ku komunidatnan lokal i diaspóriko, pa inkorporá múltiple perspektiva den e interpretashon i presentashon di su kolekshonnan. Oyentenan esei tabata tur pa nos notisianan di awe. Mi kier a kòrda bo un bia mas nos ta ei mayan djes or di mèrdia. Danki pa sintonisá 90 Grado bo kompas den notisia. Ku desdi trai kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt com pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.